Panas juga kan. Nah, Jakarta nggak kita pernah sekarang keluar di pagi. Puncak Dharma nih parkir. Tanggung, ada dulu biar aja ntar penurut sana bro. Gampang. Oh iya baru ini. Biarin. Siapa? Adek gue biarin gampang. Biar gurunya ada yang nunggu. Nih, Masih Le di atas pasukannya. apa? Di atas 80 ke atas tuh tadi. Ngedrop langsung. Cari RPM dulu lah di bawah. Keringin dulu. Udah itu dari bawah nih. Nah, Lumayan tuh masih agak napas tuh cepet lebih itu tadi itu. Karena mungkin karena agak dirapetin dikit kan kemarin. Masih bisa tuh cepet lebih tadi. Pas sudah mau gua gigi 4 masuk gigi 4. Udah mati langsung. Bangke. Jadi apanya? nah ini view-nya Ini sih nih membrannya. di Puncak Dharma view-nya. Buat yang bawa cewek, oke juga nih. Jelas. Udah kebalik lah ya. Ke atas ya. Oke lagi tuh. Tadi kan udah lurus tuh. Mau tuh sampai Ya oke. Sekarang habis dari Puncak Dharma, kita OTW balik nih. OTW balik. Kita OTW balik. Oh nggak balik sih, kita rest di Pelabuhan Ratu. Ini anduk siapa di dalam? nah tuh. Kita OTW di Pelabuhan Ratu. Kita OTW di Pelabuhan. Ini licin enak kayak gini. Yuk, cabut yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, lupa gua lupa malah gini. Ya minum aja ntar kalau ini bikin dingin. Isi oli. Kenapa tumpah oli bang? Ya. Langsung ke ini aja ke kontakan ada tuh. Kemana? Kontakan ada. Kontakan mana? Ada. Oh KDP ya udah. Iya ya, ntar jalan kaki ke pantainya ya.